Mampus lu. Ternyata minantu sia. Atuh Ajoji. Alah ajoji. Jangan suka nyanyi itu. Ajojing itu singkatan. Ajojing ada singkatannya. Apaan ajojing? Ayah bule. Ayah bule. Jore. Jore. Ayah bule jore. Digigil anjing. Si botak. Gua mah kasihan sama lu. Ada ayah botak. Jore. Ayah botak digigil anjing. Oh, kepala botak digigil anjing. Jangan pegang dulu. Lagi gua kena. Jangan pegang dulu. Jangan pegang dulu. Jangan. Iya, ngeunah euy. Giliran gua nggak ada. Aku pengen ngaku jengkong, anjing pinter pengen. Apa, kenang gua matiin nih. Mbembe kuring di baraban kukuring, diangon-angon kukuring, erenena becong edan. Mbembe kuring di baraban kukuring, diangon-angon kukuring, erenena becong edan. Ajojing, alah alah ajojing. Ajojing, alah alah ajojing. Alah alah ajojing. Ajojing bule sampai pagi. Ini baju merah di ajojing aja sial. Apa senep gua sial. Dia yang nanti gua yang senep. Jangan pegang dulu. Jangan dulu. Jangan pegang. Enak ya. Karena baru saja kita berkenalan. Siapa namamu? Aku belum tahu. Di mana rumahmu? Bencong bilang. Kalau kamu belum tahu, silakan datang ke sana. Pasti orang rumah pada tahu siapakah istrimu. Istrimu. Membe kuring di paraban kukuring. Terus, Beranaknya bencong gila. Ayo terus, terus. Terus kemana? Dasar bencong tolol. Tuh, gua yang bisa. Bencong mah kagak tolol, yang tolol mah kuda. Kok bisa? Iya, kuda mah tolol, gede-gedenya pakai celana. Kalau saya rapi, Pak jembatan dua, pakai kacamata, pakai baju kerajaan. Barang dilihat sosisnya di belakang. Bego. Yang bego mah gayung nggak punya otak. Kok bisa? Lah iya, gayung mah nggak punya otak. Ya suruh nyelup sama air panas juga mau saja. Kalau saya manehi, Muhammad likihe aja he. Terus bolak-balik terus. Kalau balik bolak-balik mah atuh sudung sebelah. Apanya? Goreng tahu. Tahu bulat digoreng dadakan. Kayak suaranya bagus aja. Anget-anget bapak ibu paling laku. Loncer. Monyet kesurupan ya. Tukang tahu loncer. Belekuk, belekuk, kebagusan. Udah pada kerja belum sih? Apa yang dikerjain biduan pada turun? Masa iya gua ngerjain bencong? Oh. Karena kerja yang benar kerja. Nah, ini bagian gua ini. Oh. Awas, yang merah bagian yang merah. Oh ya, itu masa iya sosis makan sosis. Mentang-mentang kerja di rumah janda. How are you? You Hawaii, gua Hawaii. Jangan dilayani. Ya emang nggak ngerti bahasa Inggris. I have ulat mie ayam. Ini maningan mie kotok. Ini adik-adik saya nih ya. Kuda yang mana? Kuda yang mana yang abang cari? Kuda yang kuning, yang hitam, yang merah. Kuda yang kuning, rambutnya bencong. Janda mana Tuhan senang. Ini janda semua. Ini ngapain ini? Ngapain ini? Bukan beresin kerjaan di sini. Emang digaji suruh ngapain? Bukan gawe di sini kerja. Bul-bul. Gaji gua pengen naik. Ngapa dia yang jewer lu? Hei, apa-apaan kalau lu mah gampang tuh kaca spionnya. Orang dijewer ikut ngejewer. Cemburu. Saya mau ngomelin satu-satu nih. Cemburu orangnya. Omelin dia nyonya tuh. Bentong nggak bisa masak. Ay, nggak bisa masak apa? Kemarin kan suruh masak sayur asem, saya beli asem. Saya masak asem sekilo. Iya sayur asem. Iya sayur asem. Iya sayur asem. Iya sayur asem. Sayurannya emang nggak asemnya doang sekilo. Itu mah asem semua. Oh, iya salah suruh masaknya masak sayur asem. Bukan mikirin kerjaan begini. Ini karpet saya pada bolong. Oh, enak karpet. Ini rumah orang kaya, kagak lihat ini rumah orang kaya. Orang kaya matanya. Mana? Mana rumah orang kaya? Ini. Masa rumah kaya rumahnya pada kebetak-betak. Kurang betakot. Kurang sedih. Bisa banget nyaut-nyautin ya. Ini pembantu nih, gimana sih? Pak, urusin apa? Nah itu nggak mau di. Saya mah pengennya karyawan semua kerja dah di sini. Jangan pakai nyanyi-nyanyi. Itu juga kerja, saya sih boleh belekuk-belekuk kerja. Kerjanya apaan? Saya hiburan nyonya. Ya hiburan boleh, tapi kerja udah beres belum? Udah, ono bidon udah pada tidur semua. Tinggal beli obat nyamuk. Kambing, kambing udah dimasukin belum? Tidak, salah kambing jangan ribut. Oh kambing. Udah tiga-tiganya. Udah dimasukin. Kambing pada bunting tuh dua-duanya. Apanya lu? Lu, gua kambing bunting kalau gua mah nggak bunting-bunting, lu kambing bunting. Saking rajinnya. Tadi kan datang barang, takutnya ntar teteh nggak bisa bakar. Barang. Merah begini sih. Udah merah lagi aja kalau dipanggil nah. Saya pak. Coba lihat dulu, lihat siapa itu. Abang lu kali le. Kurang kanan gua. Mana? Bau suaranya kayak periwitan. Oh, bisnis lah. Abang lu le. Bang gua datang. Iya. Kayak tukang pindang ya. Dia ngomong sama siapa sih? Teriak-teriak. Nyonya. Dia tahu siapa. Ada Pak Centeng nyampe. Pak Centeng. Iya. Suruh masuk. Teng masuk teng. Pak Centeng suruh masuk. Masuk. Suruh masuk. Suruh masuk. Ya. Ya. Ini dari mana aja? Baru kelihatan dari mana aja Pak Centeng. Waduh, mentang-mentang gua pembantu salaman di belakangin. Jalan mana besok gua pagar lu. Kan begitu. Le, siapa Le? Ebong. Ebong. Mirip Ebong. Kayaknya mirip ya. Ebong orang maling tuh. Tetangga gua, udahlah, jangan ribut. Si botak memang rese. Asal mukanya sama disamain sama orang. Bang, itu centeng ganteng juga mah. Emang terbuat dari apa lu? Oh, kalau dia mau uli panggang nggak beres no. Makanya Le, gua nggak dimari kerja betah. Kenapa centeng? Nggak digaji juga nggak apa-apa. Apalagi no? Anaknya janda, emaknya janda. Janda semua. Iya. Tapi kalau ngelantung kemana mati sama gua lu. Kan bini gua tolol. Mana? Yeay. Tata, bininya yang mana, Po? Wah, bini gua lagi. Janda. Sembarangan. Ini janda, Po saya. Janda. Jangan melototin mati sama gua. Kalau yang kuning boleh no. Janda yang kuning, jangan kuning yang dia nih pitak. Emang piaraan siapa ini, Le? Kurang aja, biasanya sama saya, tidurnya juga sama saya. Kapan boleh? Lah, kalau tidur di pohon pisang juga lu ngeri, buktinya tetap aja sama gua. Jangan didengar kata itu mah betok gila. Iya, kalau di sini aja di depan unun lo. Ngomong. Kemarin gua kawinin mah nggak mau lu, Le. Gua kawinin mah nggak mau. Oh, saya sama Farhan, Pak Teteh. Iya, orangnya tinggi putih. Nah, itu kan kata saya, Pak Teteh. Putih matanya sipit kan? Matanya sipit. Tatanya 12. Banyak amat. Wah. Enggak, ini mah bener, Le. Iya. Orangnya putih. Boleh. Tinggi. Boleh. Cakep. Kan baru mati kemarin. Mau, Le? Pocong tuh. Masa iya gua kawin sama pocong? Itu daripada udah lu. Iya, Pak Centeng gimana ini? Nah, ini begini, nah. Sebelumnya saya mohon maaf atas keterlambatan saya. Iya. Dikarenakan di kampung lagi banyak kondangan. Oh, jadi banyak kondangan. Iya, jadi banyak acara. Iya. Jadi tugas di sini ditinggalin gitu. Bukan begitunya, jadi saya telat. Saya kan orangnya bermasyarakat. Mau nggak mau saya ikut kondangan. Oh ya udah, sekarang mah gini, anak saya mau ulang tahun nih. Ulang tahun? Coba dianterin nih mau ke pasar. Oh, mau belanja? Iya, mau belanja. Ayo saya anterin lah. Iya nih, anak saya mau ulang tahun. Gua ambil duit lah. Ambil duit anak juragan. Coba ambil tasnya buat belanja. Mau belanja. Yang di kolong kasur lah. Ntar hati-hati ya di jalan ya. Takut banyak orang jahat di jalan. Biasa kalau di pasar kan banyak gitu. Ada, Le? Itu apa itu? Lah ini tas siapa? Tahu ada di belakang tas ya. Apa ini? Berat sih kaca ini mah buat ke sawah tasnya, bukan yang itu. Ya mah tasnya. Bukan yang itu, ganti. Pakaian kotor dibawa-bawa. Nah itu mah tas anak laki, orang laki itu mah. Coba ambil. Iya. Coba ambil yang bener tasnya di kamar. Bi, yang di Brankas, Bi. Masa tas di Brankas? Ya udah, itu dibawa ya. Ya, ayo. Di rumah. Apa di rumah? Empok gak ikut? Oh, nyonya di rumah. Ntar yang bawain siapa? Oh iya. Ya udah, saya berangkat ya, Pok. Ya, ayo. Kemana lo? Kemana? Sekalian camping lah. Nah, kelamaan, ayo. Mau kemana? Ayo. Ke pasar? Saya nungguin dia.